Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you, everybody? I'm fine by the grace of Almighty Allah. Hope you are well by the grace of Allah. Alhamdulillah. So, my dear brothers, friends, today I will teach you practical conversation. Okay? What is this? What is this? This is a drum. This is a drum. What kind of drum? This is a hand drum. This is a hand drum. What color is this? What color of this drum? What color of this drum? This is red and green. This is red and green. Do you want it? Yes, I want this. Where is it from? It is from Turkey. May I play? May I play this? Yes, of course. May I play it? Yes, sure. May I take this home? May I take for 5 days? May I take it for 5 days? Yes, no problem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Brother, tóile añí ek dóronor practical onoráre conversation gorí félaiyí. Toi ze báiyain de niki weakness asé, itaráre maáni só buzái diya foré. Toi hás gorí onorá fottí ek báiye share goríba, zaáte eilla báiyain de fait fari. Toi ar kessú báiyain support goré de báiyain bicí asé, alhamdulillah. Toi onoráre becá bicí cúkuriya, onorá watching goríba ar share goríba. Tóile añí ehón hotá no barái, maáni só hoói diyum, spelling no zane de eilla báiyain nái. Toi bicéc gorí añárar friends zará asé, ítara follow rakíban, follow di rakíban. Toi incáallah YouTube ó toiyar óiye, YouTube or mazé añí onoráre noiya noiya video ókkol upload gorí diyum. Toi hás gorí foila cúrur mazé "What is this?" en hoódde, "What is this?" mani ibá ki? This is a drum. Ibá uggúa drum. What kind of drum? What kind of drum? Ibá hondilla, hon dóronor drum? Ibá hon dóronor drum en hoódde óile, ibá, this is a hand drum. Ibá uggúa hand drum, átor drum, átor dheré meri añára bum tum hoóde eilla bazona dóronor. Tóile, do you want it? Tuáñttú ibá lager né? Yes, ji, I want this. Añáttu ibá lager. Tóile, where is it from? Where is this from? Where is it from? Hoói faribá. Ibá hontú ainné? Tóile, it is from Turkey, it is from Bangladesh, it is from Dhaka, it is from New Market, hoói faribá onorá. Ibá New Market ottú ainné dé. Tóile, may I play it? Ibá añí bazai faijjum né? Yes. Ibá añí eilla maitté practical example dahái diriya. Tóile ibá añí bazai faijjum né en hoiyér ar. Yes, sure. Oboicói faribá. Oboicói faribá. May I take it home? May I take it home for 1 week, for 1 month? Ibá añí ek mácolla loi zai faijjum né góror mazé? Ibá añí ek cáttalla loi zai faijjum né góror mazé? Tóile buzí faijjó. Tóile okay, no problem. Okay, no problem. Okay, thík asé. Honó somoccá nái, faribó. Eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Eilla onorá kelasor mazé attention diyó dóile hámaká incáallah onorá successful óiba. Toi añí añár uggúa pupil loiyóre ibá ki goijjóm, practice goijjóm, onorá ibá sai faribá, incáallah. Assalamu alaikum.